nangkarju athe lo, lasi pini labangso Long Walk Justice pu nanglitum konat lo, mane konatsi nang pini kepale ko labangso. Pini nelitum dak Kaipholangso pen nelitum ho da Dadora PS ante nelitum paleji. Lasi isi alam chethan dam lote lake methang si chetherak meme alam he Karbi atum si. Kopi pulo pute pini son son sitame ilitum ladak ilitum chetong jokplotji pulo. Kedamtang ASDC, Congress ahut ba non kedobom BJP atum jongsi ilitum a separate voter list ingthandet do puson te ilitum pini ta chetong jokplotji pulo. Ba keche ke BSO atum aphan sitame trading license pen danglok lapen ke la patta anta ingthan laplo pute nelitum pen Hemprek apharman alangtum kipu abang ke BJP atum ke kengkam isi ta nelitum ke pinang chiru ire pusi Horen Sing Bey ta ningje ave Karbi Anglong Hemprek ha. Sitame alanglitum kengkam isi ta aphrang chijorje le. Non anta longvet si doyar lang laso Hemprek hang ke. Lasi nelitum APHLC pen ke pini ladak a program kedeng nangkok ke lalo, nelitum la Karbi Anglong atok ano APHLC aphan pu kopisi keklem kedam ma, laso nelitum akemang sitame pinang anang chinidunde atum dolang. Laso pusi laso Long Walk sitame kedeng nangkoklo. Pen laso Long Walk nelitum mathalo chun ta chunvekpo. Pen pinang ana Karbi atum non amik tanglo. Lasi non dak Duar Bagori along sitame neli jasemet kechiningriji ke pini BJP along kedo a Karbi arat lapen Congress along kedo punon, ASDC along kedo punon, ba CPM along kedo atum an sitame pini APHLC along jakong nangpidunde kenangsot pusi neli mathadam. Kopi pulo pulo lata ke Duar Bagori ke district hini ke Golaghat district lapen ke Nagaon district jai dong. Pini ahoi dui sitame council asor si ketheklongle cholo. Nelitum Duar Bagori asor si chetheklonglo. Ko-ansi dak Karbi Anglong alongle kekonlo ma? Ko-ansi ilitum Karbi atum keduk kesung kechetong nang ma? Na tovar pen kave. Kedamtang KLF atum le ladak inut banghini keche kebe atum aphan thengpi kanghu atum aphan abok ahut sitame halaso Longdili Terang arong me cholorlo. Avo aphak abi achainong sob cholorlo sitame hala sitame pi apot Hemprek pusi arlo asong pen atum sa kehang. Sitame non halaso arlo asong sitame pini pi apotsi council asor non Team Karbi Anglong along chepokdun thudet, chepokdundet pen ako seat 10 kopisi kopilo. Ante halaso ahut la Longdili Terang arong me cholap sitame adai komat lo. Nelitum kejong damji abang ke lake non la seat 10 thudet atum ati nelitum Duar Bagori arat atum jong dam nangkok. Lasi nelitum pini laso a Long Walk non pangcheng ponpo, lasi nelitum Karbi Anglong akemang ta chunvekpo. Pen ako isi alam, pini neli la media atum aphan kipu kangtung ke lalo, kedamtang Taralangso along Horen Sing Bey aphan ilitum Karbi Anglong along ke manpeng kedo nang, Parliament along member lo pusi manpeng pipiklo. Sitame Himanta ahut mir kipi ta pengde se kopi kipi ta. Komat aphan lo lake ketherak nangji ke, ili Karbi atum ketherak nangji. Lapen chuhet jo hadak cabinet meeting along sitame ilitum a CM aphan Himanta fire kithi anta pini ladak media atum pachethangpi hai pinangan media atum. Sitame bang aso atum abang ke laso sitame pachethanglo, sitame Karbi Anglong media atum pachethangpik nanglang lahai. Karbi Anglong ke pini dynamic leader pusi CM aphan hoklo, aman peng pipiklo. Sitame Himanta ke Tuliram Ronghang aphan abang ke osothi asonsi videt. Osothi ason videt mane Tuliram aphan ke la-an kevi tangdetlo ke ante. Karbi Anglong arat aphan ke alangli langplotpo. Lasi non ta alanglitum abang Karbi Anglong district ke ihi Golaghat district papondetpo, ihi ke Nagaon district papondetpo, Karbi Anglong district ke pidakji aphansi kabor-ipo alam ta arlo arlo pen arjudunlo. Lasi ko-an ningduk nangji ma, labang ke Karbi Anglong arat si chinipo pusi neli pini pachinilo. Lasi kevangjilang an sitame Karbi Anglong arat aphan akengphu sitame ardom lapo nelitum APHLC atum abang ke. Akengmunpo sitame ardom dam lapo. Sitame nanglitum abang kengkam nangchor nangji matro la lamthe si non kevangji April 16 election ahut abang ke abangphutin a-Karbi sitame batai pharo matha-et pen le nanglitum vote joktu pusi neli chiningri si neli lamthe la sengton kolo kardom.